lloc de parlar del postisme, millor saber què hi havia al darrere, què s'hi cuia. I aleshores, el primer poema que llegiré no forma part del postisme, però és el poema que a mi em va fer entrar, que me'l va donar a conèixer. I es diu Satán al aparato. Es del Carlos Edmundo de Ori. Diu: ¿quién está al otro lado que no entiendo? Su voz tan sorda, tan oscura, tan cavernosa que más mi oído tiendo menos entiendo. Diga: soy Satán. ¿Quién dice ser? Repita, no le entiendo. Habla usted como un trueno, un huracán, como un ciclón, un torbellino horrendo y no le entiendo. Diga: soy Satán. ¿Cómo ha dicho? Por Dios, hable más bajo. ¿Con quién hablo? Le escucho, presto oreja. Ahora su voz se aleja, se me pierde. Soy Sasa, ¿qué? Tan, ¿qué? No atajo, digo que soy Satán. Su voz se aleja, repítase, lo ruego. ¿Quién es? Merda. Bé, seguim amb postistes. Concretament amb Gavino Alejandro Garriedo, nascut a Palència, que té un poema que es diu Romance del paseo perdido. El paseo ha sido inútil por las barbas del profeta, por el vino que no vino, por la niña de las tetas. El paseo que yo daba tuvo sal, tiene pesetas, tiene sucios concejales y barrigas de ternera. Tuvo así como unicornios el paseo que yo deba. Por los pájaros sin nido, por las putas callejeras, por los hombres puñeteros que los muslos deletrean, por los célfiros albinos, por la salvedad sintética, por el sabio monosabio que en la cátedra babea y por todos los demonios que en el fango están de fiesta. Yo lo digo, yo lo canto, yo lo cuento y tú lo veas. Vale más paseo en mano que tortícolis morena. El tentáculo perdido no lo toca ni lo piensa. Por el culo salen moscas, grandes más que aldeas, y el telón de los versículos dará fin a la comedia, porque hay tigres tenebrosos en la suma y en la resta. ¡Qué prolíficos presagios! ¡Qué tesón! ¡Qué fortaleza! El rey mago así decía cuando colocó la antena y añadía sotoboche. Por la sed y su epidemia, por el tríptico maldito, por la tez del que blasfema, no me pongas anaqueles en los libros y en las puertas, que el que tiene perros lobos luego pierde su fiereza. Y salía de estampía como un bódido de avena, como un salmo desalmado o un sultán de 3 facetas. Descifraba el jeroglífico y jugaba a la ruleta, porque si el perder ganaba, no perdía la cabeza. Qué pentágonos destripan los ciempiés de las carretas, los olvidos tendenciosos y los aros de madera. Qué sutil es el difuso tentempié que no te espera. Con qué lujo pace el olmo con la humilde hierbezuela y el tulipán encantado, cómo jode la acuarela. ¿Cómo parece un estanque el trampolín de la nuera cuando al deshacer encomios y huir de las castañetas difiero del tosco tálamo por lo mal que allí se huelga? Poner un puesto de sílfides y vivir de la encomienda es cuanto yo deseaba después que el paseo diera. Que se llama Calidad, un escrito, etc. Calidad, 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 Juan Hidalgo. Otro, Felipe Bosso, tenía un poema muy cortito de Felipe Bosso que era algo así como lo tuyo es... No, tu yo es tuyo, su yo es suyo. En cambio, mi yo
no es Millo. ¿De quién será Millo? Y un poema visual también de Felipe Bosso, lluvias marítimas, lluvias continentales, lluvias orográficas, lluvias convectivas, lluvias ciclónicas, lluvias ecuatoriales, lluvias monzónicas, lluvias tropicales, lluvias tempestuosas, lluvias invernales, lluvias estivales, lluvias equinocciales, lluvias episódicas, lluvias periódicas, aguas primaverales, que és el que desitgem aquí a Barcelona, perquè no facin la tuberia aquesta que volen fer. Y otro poema visual de José Luis Castillejo. Haré un trozo del poema nada más, otro poema es todo esto, es un poema visual, y dice: hay sitio, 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 sitio hay, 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 sitio. Gracias.